Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Yakobo anapambana, nyengo zinasintha. Ndaonela Yakobo analemela, nyengo zinasintha. Mawu anu, ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Mawu anu, mawu anu yawe, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Yakobo anagonjetsa, nyengo zinasintha. Ndaonela Yakobo analemela, nyengo zinasintha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 October 2023, subtopic arambwali sametana. Believer, mkati mwa topic imeneyi tipezamo mzimu wadyera uli mkatimu. Sabata yatha tinasiyana ponena kuti malipiro dziko lino ngati zinthu zikufika pa worse dziko lino, kuteko mudzampeza munthu mmodzi ali ndi dzimandalama dzambirimbiri, nkhani amene amamgwirira ntchito amakhala akapolo. Malipiro sali bwino, malipiro sakuyenda bwino. Anthu akupasidwa malipiro onga ngati kamphatso kuti kangogula chitumbuwa. Malipiro amene anthu akulandira kuteko sakupambana masiku 10, zikukhala zinthu zija zitatha. Malipiro sali bwino, mukuchitika nkhanza makampanimu, mukuchitika nkhanza mmabungwemu, mukuchitika nkhanza mmabanjamu. Ndimafuna ndichite chodandaula azimayi komanso azibambo amene tikulemba anzathu ntchito, tiyaganizire malipiro, tiyaganizire malipiro. Inu maofesi akuluakulu amene mumaonjezera ma salary, ganizirani anzanu. Mumalandira dzindalama dzambirimbiri moti wina wa mmunsi mwanuyo pa salary yanu amalowa times 20 20. Inu mukulandira 1 point chakuti miliyoni, koma nzanu pa kampani yomweyo, mboma momwemo, gawo lake lomwelo, ehe ehe, akumalandi inuyo mwafika mpaka na miliyoni, koma nzanu mpaka na pano pa 120, koma simumanganizira. Sizimakukhudzani inu amene mukulandira mamiliyoni, nzanu ali ma 100. Simumalingalira kuti akachosapo thumba chimanga, akachosa pamene paja aguleko mafuta ophikira, agule sopo osambira, ndiwo pamene paja. Sizimakukhudzani. Kukhudzikako bwanji kuti teninso nawawa tiakwezere, tiakankhe nawo according ndi nyengo imene ili? Koma dzabwana dzina dzoyipa mtima, amangofuna iwowo alandire zambiri, anzawo adzingoyenda mokhwakhwarezeka, adzingoyenda movutika. Mukayankha, mukayankha ntchito yanu mumagwira ndendende ndi uyo amene akulandira 100,000, pamene ndi 1.2 1.2, koma simumalabadira. Ma meeting anu mukamakambana mukumauzananso, koma ndalama isikugwira pamene, ndalama isikugwira bwanji? Timuuze mzunguyu ndalama isikugwira bwanji? Itakhala 1.6. Nanga musa musa bambo zakwana, amusa azakwana, aona mapulani awo. Zona mulibeko chisoni ndi anzanu apa kampani yomweyo amusi mwanu mmene akulandilira. Ambuye akulankhuleni. Mukamagwiranso ma workshop nokha nokha, kumangopanikizana, wiki ino mupitoko, mubweranso umene kumdzima 1000. Wiki ama mupitoko, mukagona maloji odula, zakudya zodula, dzindalama mthumba mwanu zikubwera, koma uja wa musi mwanu uja amakangalika, amagwira daily pamene paja, alibe workshop, alibe ma meeting, amangodalira salary. Sizimakukhudzani, sizimakukhudzani. Koma mukafika mtchalichi, ba Jesus, Jesus, riamandolo, riamandolo wachi wachani? Mulungu anga, mtima wanu ngoyipa bwanji? Anthu nomwenu, nomwenu muli ndi anyamata amathirira maluwa anu. Mwezi ukamatha mukumpasa 15,000 mnyamata wa maluwa uja. Amene amalima kumunda kwanu uja, mwezi ukamatha mukumpasa 20,000. Zona mzimayi amene amakukoloperani nyumba, mzimayi amene amatsuka mbale zanu, kusamala chilichonse cha panyumbapo, mwezi ukamatha mukumpasa 20,000. Zona zimenezi simungathe kumuonjezerako malipiro 20,000 mtsikana? Kuti mayi amene kuti adzagule diresi akuyenda kuti agwire miyezi ngati dresi yodulayi? Madresi ena ndi 60,000 awa amakonowa. Ena ndi 40,000. Asweka kuti agwire miyezi mpaka na 3 akwanitse kugula dresi. Sizikukhudzani. Ena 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 ndi amangokulimirani kumunda, malipiro ake kwaphikira nsima, akatha kudya endani bwino. Malipiro ake chimanga chokazinga, akatha kudya endani bwino. Malipiro ake kungapasa madzi ozizira, akatha kumwa madzi ozizira endani bwino. Kodi simukayankha milandu inu? Simukayima pa gadi ya moyo kulephera kulowa chifukwa cha nkhanza? Anthu amene akakugwirirani ntchito, ma builder anu akudandaula, mumakonda kwambiri kwapunza. Zafika pa wesi, zikuoneka kuti simmakonda kulipira bwino anzanu. Nimati ndilize khwerere, ngati uli believer, believer amadziwika ndi kulipira antchito ake bwino. Amene amaweta ng'ombe zanu, muonjezereni salary. Amanyowa ndi mvula. Chileni kotinso simudamgulire. Nsapato zovala mchire alibe, jombo gambutsa alibe, minga mangobayika. Ng'ombe ndi zanu, mbuzizo ndi zanu, mwana wa nzanu avurika. Ena malempana anzanu akumakugulisirani zitumbuwa, akumagulisa, akumagulisa ma donuts, akumagulisa nthobwa ma stage mwa basimu. Mwezi ukamatha mwana wa nzanu mukumpasa 8000 pa mwezi. Mayi ake akunena kuti mwana wanga ali kuntchito, bambo ake akunena kuti mwana wanga ali kuntchito. Mwezi ukatha ndalama sikukwana 10,000. Mukayankha abusa, sikuti ndimawina moti bwanji? Ndiye bwanji ungodzisiya malo mozunza ana anzanu? Mukunzunza ti mwana wanzanu padzuwa, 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 padzuwa. Ngati kwathu kunsanje kuno, dzuwa amene ikutenthera pano, mwana basi lonse ikabwera athamange, donuts, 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 athamange, thobwa ya malambe, ya malambe, mama mpaka na madzulo. 30 days ndalama ake 80,000. Uchimo pamaso pa Mulungu. Konzani malipiro abwino, konzani malipiro abwino ndi okugwirirani ntchito. Adzimva kukoma amene akugwirirani ntchito, adzikhala mtendere amene akugwirirani ntchito, adzitukuka amene akugwirirani ntchito, mudzaganizira amene akugwirirani ntchito. Mabwana, ndilisekhwerere, pezerani malipiro amene ali am'musi mwanu. Kampaniyo siyanu, kampaniyo kaya ndi amwenye, kampaniyo kaya ndi NGOs, takhalani pasi mukambirane pa anthu amene Masalala yawo sadakwane 200. Mwathandize kuti nawonso akokere afike ma 200. Inuyo zona mukuthamangira miliyoni, inu zona mwapambana miliyoni, ena mmalandira pafupifupi over 5 miliyoni. Ganizirani amusi mwanu, chimenecho ndi Chikhristu, ndi Chikhristu. Simumadabwa nzanu jadere trouser ye ndiyomweyo, nsapatonso ndi sasintha, nsapato ndiyomweyo nthawi zonse. Akamabwera nthawi zina amachedwa fura isite iume, akulephera kugula ina yatsopano. Salary yavuta, malipiro asokonekera. Yakobo, Yakobo akumuuza Labani, "Ukufuna ndikugwirirebe ntchito? Kuyambira lero nkhosa zonse zamatoto matoto, nkhosa zonse zamawanga mawanga ndi zanga." Ayende akunena, ingogwira ntchitoyo. Chimene chavuta kwambiri ku dziko langa chonena kuti mtengo wakupereka ndi bwana, ntchitoyo sayigwira iye, koma akutchajiratu. "Awo ndiwetere mbuzizi, ndidzikupasa 5000 pamwezi." Mudzinkamo ntchiremo ndiniyo mavu, mavu mene amalumira bwanji. Mulowe tsiku limodzi, akakuthibuleni mavu ngati mungakonde muchiremo. Kuli dziminga dzobayabaya mmene mudzimakhadzula makabudula, mukhoza bwera mumutatuwa. Kodi mudalowamo kale mchire? Mudayendamo kale mmene anyamata nomepita kadyesa ng'ombe? Mudankako kalenu? Mudazungulirako tsiku limodzi, muone kuti ni mtundolo. Ena kubwera simungayendenso inu, mukhoza kudwala chifuwa. Mudzazitsate ng'ombe zanu kuchokera mmamawa mpaka na madzulo. Mwina enanu mudazidyesapo tsiku limodzi wantchito wanu atadwala. Mudalowa mudalepheranso kufika kumene mwana amafika mapiri, kumene kuli udzobiriwira. Mudangoyendanso kubwerera kufika mmudzi, umangokotsomola usiku osagona. Akazanu adadano adakupasani mapanadolo, "Darling, imwani panadoloyi." Kugona, kugona mkonono mpaka na mbebwanja ndi dzulo, nsananga kundipweteka. Tsiku limodzi lokha simungawerengere kuti nanga mbusa wanu amayenda 30 days, simungamkwezere malipiro, simungamkwezere malipiro. Kuki wanu mene amajijirikira and odziwa kuphika ngatiyo, zakudya zochita kununkha, kuchita kukoma, koma malipiro ake m'manja mwenimweni. Koma pakamwa muyamike, "Waphika bwino, waphika bwino, waphika bwino." Nkhani sikuphika bwino, komanso muyang'ane moyo wace. Kodi aurukuka atatoe kuchoka pamenepo, akakhala mpogwira, angathe kamba bizinesi? Kodi akuoneka bwanji? Akuvala chilichonse? Wina adachita ngozi, kungoswa kapu pha ya glass, mpaka na mudandula miyezi 3 kapu. Ufiti. Ambuye akulankhuleni. Mabwana, mabwana, muchita nkhanza kwambiri. Zona mnyamata wanu mwamulipirisa kapu, mundula pang'ono pang'ono. Atandidzikudula pang'ono pang'ono chifukwa chimene waswachi. Inu, achita ngozi, sadafune dala, ndi ngozi, aliyense akhoza achita. And mbale ina yodula yadaswa ndi mwana wanu, mukundula. Ina ina adaswa ndi akazanu, mukwadula. Bwanji mukudula wantchito yekhayi? Ndimati ndidandaule kwenu, bwanji mukuchita nkhanza kwa anthu ogwira nawo ntchito? Bwanji simukwalipira bwino anyamata madonasi? Bwanji mukapondereza kugulirani okugulisani mithobo yanu? Ena mudasiya m'mashopu mwanu, amalipira, amagulisa za mamiliyoni mu shopu daily yonse, amabweresa ndalama zambiri. "Ah, mama, ndagulisa lero 1.2." Inu nkumalandira, iyeyo mwezi ukatha mukumpasa 30,000, koma patsiku amakugulisani ma 100, ma 100. Mukubweresanso mbava ndinuyo, muli ndi nkhanza kwambiri pa malipiro. Inu munthu oyipa mtima kwambiri pa malipiro. Nokha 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 matiliyoni, matiliyoni, anzanu akukulukutika. Ndikunena ndi wina, olo atati thumba chimanga ifike imodzi 500,000, iye njala sangagone nayo, akhoza kugula basi. Atati thumba chimanga ndi 1 miliyoni, iye akhoza kudya mpaka na zaka zina kusogolo kufifire osagona nja, adzigulabe thumba 1 miliyoni, 1 miliyoni. Fa mamiliyoniyo ali nawo ambiri mbiri, koma alibe chifundo. Kutchali chibobo baba baba riyamandolo, koma sakhudzika ndogwira ntchito, sakhudzika ndi ena. Kumwamba akulankhuleni. Believer, loleni ndiwerengerero, ndiwerengerero. Tili pomwe paja passage yake yomwe paja ndinanena sabata atha, sinamalize. Tili pomwepa, koma tikunena kuti atambwali sametana. Inu amene mmachita atambwali pa anthu ogwira ntchito, inu amene muli ndi ukatchali pa anthu ogwira ntchito, tamverani, atambwali sametana. Palibe kupusisana, nzanunso ndi dolo. Palibe kupusisana, nzanuyu mavumbulutso. Palibe kupusisana. Tiyeni tiwerenge limodzi Genesis chapter number 30, tikuwerenga verse number 34. Labani apangana ndi Yakobo, mawu otsogolera ndi amene. Verse number 34, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo Labani anati, Taona, kukhale mwanga mawu ako. Tsiku lomwelo Labani anatenga, anachotsa atonde amene adali amipyolozopyolozo ndi amathotho-mathotho, ndi mbuzi zazikazi zinali zamawanga-mawanga ndi zamathotho-mathotho zonse zinali zoyera pang'ono, ndi zakuda zonse za nkhosa aha, napanga napatsa dzanja la ana ace aamuna." Mwana Mulungu, pakuchitika dyera apa, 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 apa pakuchitika utambwali. Koma tamverani, atambwali sametana. Verse number 36, "Ndipo iye yekha anatalikirana ndi Yakobo ulendo wa masiku 3, ndipo Yakobo anadyesa zoweta zina za Labani." Zinazo zidali kwani? Adazichosa tambwali. "Ndipo Yakobo adatenga mtchole wa mtengo wauwisi wa libini, ndi za mtengo wa katungulumwe, ndi za mtengo wa limoni, nakupula mmenemo mizere yoyera, naonetsa moyera mwa mtcholemo. Ndipo anayimitsa ntchole zimene anazikupula pa ndunji ndi zoweta michera yakumwera mayo, mene ziweto zinafika komweramo. Ndipo zidatenga mabere pamene zinadza kumwa. Ndipo ziweto zinatenga mabere patsogolo pa mtchole, ndipo zoweta zinabala za miperozoperozo ndi za mathotho-mathotho ndi za mawanga-mawanga. Ndipo Yakobo adalekanisa ana ankhosa, nazika nkhope za zoweta kuti ziyang'ane za miperozo miperozo ndi zakuda zonse za zoweta za Labani, ndipo anayika magulu ace paokha, naziyika pa zoweta za Labani. Ndipo panali pamene zoweta zolimba zinatenga mabere, Yakobo adayika mtcholewo pamaso pa zoweta, micheramo, kuti zitenge mabere pa ntcholezo. Koma pamene zoweta zinali zofoka, sanaziyika zimenezo. Ndipo zofoka zinali za Labani, ndi zolimba zinali za Yakobo. Munthuyo ndipo anakula kwambiri pamenepo, nali nazo zoweta zambiri, ndi akapolo aamuna ndi akazi, ndi ngamira ndi abulu." Atambwali sametanayi. Mwana Mulungu, apa pali minofu. Believer, apa pali minofu, ende tikhwasula, tidalitsika. Atambwali sametanayi, sapusisanayi. Mwamona Labani zimene achita, agwirizana naye Yakobo. Yakobo watchaja malipiro, Labani avomereza, zikhale momwemo mwene wanenamo. Ndipo nkhosa zonse zamathotho-mathotho, zamawanga-mawanga, kandi pa mbuzi kandi pa ng'ombe, zikhala zako. Ndiye Labani chimene akuchita, akupita pakati pa nkhosa ndi mbuzi, akuchosa atonde onse amathotho-mathotho. Atonde onse amawanga mawanga, atonde onse amene adali mbali ina yokuda, mbali ina ya white, akuti adachosa kaya mbuzi zazikazi kaya zazimuna, adazichosa zimene zinkazipasa ana ake. Ndiye kuti pagulu la nkhosa imene ankaweta Yakobo padali za mitundu imodzi, kutanthauza kuti zochuluka zimene zidali pamenepa zinali za Labani. Amafuna kuti ampusise, amafuna kuti ampunze, amafuna kuti amsaukitse, amafuna kuti akugwira ntchito koma yopanda malipiro, amafuna kuti ampondereze, amafuna kuti ansise. Believer, ndimati ndikulimbikitse, tili ndi Mulungu. Atambwali sametana. Yakobo kubwera kuyang'ana, popeza nkhosa zakhala nazo mbuzi ziye kwa zaka over 14, kuyang'ana tonde wakuti palibe, kuyang'ana mbuzi yakuti palibe, kuyang'ana mkulu yapanga utambwali umenewu, mkulu afuna andipusise chonchi, mkulu yandiponda chonchi. Okay, chabwino, Mulungu ndita mudziwa chimene Yakobo akuchita. Akuti, "Chabwino, ngakhale wandipusisa, tiona pakati pa iwe ndi ine kuti amene ali ndi Mulungu ndi ndani, ndipo tionana kuti bulutu ni ndani, mbuli ni ndani, and ophunzira ni ndani." Akuti Labani adatalikirana ndi Yakobo ulendo wa masiku 3. Muganiza bwa? Kodi masiku 3 ndi ulendo wa panjinga kapena ngwa pa galimoto? Tilekeziwa pansi, kuyenda kuchokera mmamawa mpaka na madzulo, tsiku inayinso mpaka na madzulo, tsiku inayinso mpaka na madzulo, ulendo wa masiku 3. Mukoyerekeze kuti ni makilometers angati umene pa tsiku kuti munthu akhoza kuyenda mtunda pafupifupi 30 kilometers akhoza kuyenda munthu. Ndiye tingoyerekezana kuti mwina udali mtunda pafupi 100 kilometers kutalikirana. Ndiye kuti mudziwa pamene pali inupo, ndiye muyike 100 kilometers kutalikirana kwake. Ndangoyerekeza ine, kamuyika 60 kilometers. Ngati munthu pa tsiku angayende 10 kilometers, ndiye muyika 30 kilometers kutalikirana pakati pa Labani ndi Yakobo. And adatalikirana dala, cholinga chake Labani amafuna kuti mbuzizi zisakweredwe ndi atonde amawanga mawanga, kuopa kuti zoweta za Yakobo zichuluka. Haleluya! Ndi mawu anu Mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Yakobo adalemera, nyengo zidasintha. Believer, uyu akumpusisai ndi mwana Mulungu. Uyu akumpusisai ali m'mimba Jehova adalonjeza madaliso. Uyu akumponderezai Labani sakumudziwa. Mapulani onse amene akuchitika apa, sakudziwa kuti Yakobo nayenso ngochenjera. Aa, anganiza kuti akhoza kumpusisa, akuganiza kuti akhoza kumera. Believer, atambwali samerana. Modzamene chidachitika, Yakobo adatenga mitengo ya mitundu mitundu, kuitani ati ya miproso miproso, ndikuilembalemba mizere kuti dzimveke bwino, ka kulembalemba mizere mitengo ichabwinobwino, ndikudziyimika pamene akumwesera madzi, dzimitengo dza mizere mizere, dzimitengo dza mawanga mawanga. Ndi akuti pamene nkhosa zija zikubwera kudzamwa madzi, inu amene muli ndi zoweta mundivomereza, nthawi imene nkhosa imakwerana, zimakwerana mpamadzi. Zikamabwera kuti zimwe, zimakwerana. Zikamatha kumwa madzi ajaso, zimakwerana. Haleluya! Ndiyakuti nthawi imeneja mpamene nkhosa zimatenga mabere pachitsime paja. Ndezikamakwerana nkumayang'ana zimene Yakobo adziyimisa, akuti mabere zinkatenga mabere zamphamvuzo, and zikabereka mwana ochoka m'mimba amakhala wa mathotho mathotho. Achenjera ndani? Labani achosa atonde onse, Yakobo apeza pulani. Atambwali sametana. Mbuzi zidachuluka za Yakobo, nkhosa zidachuluka za Yakobo. Pansi panena kuti Jehova adali naye. Believer, ndinene ichi: kuchuluka kwa nkhosako osati ndi pulani ya Yakobo imene adapanga, aa, koma Mulungu adadzichulukitsa kuti mu pulani ya Yakobo itheke. Mundimvaka? Musayiwale, mwana adapemphera, "Mukandipasa ine chuma, mukandipasa ine chakudya, Ambuye, ndinena kuti mwala ndauyimitsawo udzakhala cha malo ano, malo ano, malo." Adachita ulongeza kuti inu mudzakhala Mulungu wanga. Ne Yakobo akuyenda Mulungu and mimba adachitana kuti sudzakhala kapolo, iweyo ndiwe mfulu. Musayiwale, mwanayi adandalisa Isaki before kumwalira. Adandalisa mwana ingwa madaliso. Palibe amene angampunze, palibe amene angamtemberere, palibe amene angampusise, palibe amene angampondereze. Ndipo Labani akulimbana ndi olakwika kwambiri. Kuteku Labaniyo zimvuta yekha. Believer, zimvuta. Malembo anena kuti Yakobo adalemera, adali ndi antchito. Believer, zidafika kuti nayenso adalemba antchito, adali ndi akapolo kumunda kwace, anthu ankamulimira, ana ake adalipo osamalira, bizinesi yake adayipanga ndi ena. Nayenso mpalina kwalemberanso ena abusa, tawerani. Mbuzi zidachuluka za mathotho mathotho, ng'ombe zidachuluka za mawanga mawanga, zidalipo zambiri za mizere mizere. Palibe kupusisa mwana wa Yawe. Ndimafuna ndilise khwerere. Believer, tamvera, ana Mulungu simungapusise, ana Mulungu simungapondereze. Kamuchose atonde ama amathotho mathotho ndi cholinga chakuti zidziswana zanu za mtundu umodzi, koma pa Yakobo sizitheka, chifukwa Yakobo iye ali ndi Mulungu, moti mbuzi zikamabadwa zidzibadwa za mathotho mathotho. Why? Jehova ali side ya Yakobo, side ya Yakobo. Ndikuona ine dyera, dyera mwamkulucho. Aimwenewo, aimwenewo, Labaniwo afuna mpunze mwana ukuchosa atondemo, ugeza kuti zamatoto matoto zibadwa. Dyera, ukakhala ni mzimu wadyera umaluza zinthu. Adyera onse amaluza. Tikanatodyera ndito amafuna kuti adzidya okha, nzawo asapindule, nzawo asapindule. Nkhani ina imanena kuti, tamverani believer, anyamata awiri akuyenda munsewu adadzatula chikwama cha mabiliyoni. Wina achi adachigwesa kampa thuthumula. Ine sindikudziwa, koma ni nkhani idalembedwa. Ati vesi yanji? Koma ni nkhani chabe, sili m'Baibuloyo, koma ndifuna ndipherezere pa nkhani yadyerayi. Mumaluza zinthu. Anyamata aja atalola chikwama cha mamiliyoni ichi, adachinyamula kakhala pa mtengo kuziyang'ana ndalama, kutsegula mchikwama aliyense, "Talemera, talemera banja, tatengapo pang'ono, mmene mu 1000 ukagule zakumwa paja tidzamwe pano." Nyamata mmodzi akupita pa shopu kagula zakumwa ziwiri, mabotolo akakola ja, kagula awiri. Ali komweko mzimu wadyera udamgwira. "Ah, ndalama jasagawane ni nzanga yayi. Banja ti ninguyikamo tameki muchakumwamu, akamwa afe, ine mtenge ndekha chikwama chicha." Ah, basi, kugula tameki, kugula mabotolo awiri a Fanta, ndikuthiramo mmene muja tameki bwinobwino, ndikutsekeranso. "Banja, akangomwa afe, ine nditenge chikwama chija wautali ndekha, ndalemera." Chinzimu chadyera. Nayenso mnyamata amene adasala ndi chikwama ujanso chinzimu chadyera champesa. "Akabwera pano amene ndingombaya ni mpeni, ndingumpheratu afe, ndisagawane naye yayi. Ndimpha aferetu, ndikuti ndalama zonsezi nditenga ndekha." Mzimu wadyeraso naye wampesa. Mudzame chidachitika, nyamata uja atangofika ndi mabotolo a Fanta jakumwetulira, koma mkati mwache muli chinzimu chadyera kuti zonse zikhala zanga. Nayenso uja adasalira ndalama uja, ehe, chimpeni chili mthumba, ningombaya zikhale zanga. Adayamba nda uja kungosiya pansi mabotolo ako kakola, pomwepo mbale uja mpeni pakhosi panzache, phe zache, mayi pansi phi, maliro. "Dulani khosi, ponyeni tayenu, palibe angazindikire iye. Ndisadapite ndiyambe kumwera Fantayi." Nzache afa, iye akumwa Fanta, osadziwa Fanta amene akumwayi muli poison. Botolo limodzi za dadadadada ili pakati, maso phiwa ali yekhayekha, thovu kukamwaku, nayenso ha, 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 maliro. Dyera, apha nzache, amponya ukandula khosi, nayenso nzache adamwikira poison Fanta, afa. Adabwera anthu ena odusa njira, adapeza chikwama cha ndalama, mbale yarafa pompo. Kuyang'ana patsogolonso pali wina amwalira. Zatheka bwanji? Chifukwa chimenechi anyamata adyera adaphana okhaokha. Anyamata adyera onse adaluza. Anyamata adyera, adyera adatola chikwama odusa ndi msewu. Dyera, dyera. Kudziko kwanga kwadzadza anthu aja biliva. Tidzigawana tikamapeza zinthu, tidzigawana tikamagwirana zintchito, tidzigawana wina akatithandiza, tidzigawana, osati zonse zizikhale zanga. Ena mwachosera zintchito pano, ndikhale ndekha pano. Udzigwira ndi nzako ntchito, osati wekha wekha, aa. Chinzimu cha Labani kuchosa ronde amathotho mathotho kuti zonse zikhale zanga. Dyera. Atambwali sametana, atambwali sametana, atambwali sametana. Ndikukampha ndiyena chifukwa cha dyera adaluza zonse. Mudaphanaso nokhanokha chifukwa cha bizinesi, dyera. Mudaphanaso nokhanokha chifukwa cha mkazi, dyera. Mudaphanaso nokhanokha chifukwa cha ndalama, dyera. Mudaphana nokhanokha chifukwa cha ziweto, dyera, dyera. Atambwali sametana. Uyo kuti akabwera ndifuna ndimuphe, kuti angofa nzache ikakale tameki. Atambwali sametana. Uyo kuti ndichose atondewa kuti zidzibereka mitundu yanga, nayenso nzachapeza plan, alembalemba zimitengo chani kuti zikaswa zonse ikhale zanga. Atambwali sametana. Mzimu wadyera umaluzisa. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza, abusa, nkhani njona, mzimu wadyera siwabwinoyi. Atambwali sametanayi. Tentigawane, tentivomereza zikuchitika dzindi yawe. Tentikondane, osati kuphana. Tilipirane bwino, osati wekhawekha dzimagalimoto phi, anzako mpakana pano even akapalasa alibe, udzikhudzika. Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, padzadza atambwali ku dziko kuno ofuna kumeta anzawo, koma mupase chita ono ife kuti atambwali samametana, and mzimu wadyera umaluza zonse. Labani akuluza. Mulungu wa Israeli, tikuyamikani kwambiri mmakhala side ana anu. Pirizani kukhala kwa mwana wanu uyu amene dziko lampanga nana kuti ampondereze, ampunze, ampusise. Mu dzina la Yesu, asapusisidwe. Ndikupemphera kuti alemere. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.